Lero nigo chifom chechi basari chumo governor wa county ya Kisii Paul Simba Arati chanya koba chikwenanwa ase chibunge cha Nyaribari chache na boigo Nyaribari masaba abo asekuru ase ward ya Ibeno egotoka sensemo yebunge ya Nyaribari chache abamenyi na boigo haborokiwa nigo baikira naso bunge ase chinsemecho elyo kwenyorera chifom echo. Omukonyi w'omugavana wa county ya Kisii Elijah Obebo na boigo MCA we ward ya Ibeno Stephen Arika nigo baikirana ase chinsemecho elikora umurobiriyo abo asibatebire buna niga abantu abange babwate omuchando wo gwakana school fees kubatkana no gokonga kubugima yendo kirire omugavana kwimukia egetambukiro yoko baletera chibasari aborkiwa bekerasi kia form 3 na boigo form 4 asoko basira asensemo echisemi Moliketo Caroline Mausa na mange Nenjera ye moyo gosira chisemi anene mono kurwa Sorogongo rwa Gusii nigo mugavana wa county ya Kisii MCA Paul Simba Arati achakire beno murobelyo bo kwena na chibasari go cha saboro kiwage kerasi gia form 3 abo asaba abekiro murobelyo bo kwena na go cha sechi bunge a wiki yeiga abo aseri tkolya lera baga kwena na chibasari go cha se bunge ya Nyaribari masaba na baye ya Nyaribari chache Anene manoni go deputy governor we county ya Kisii Elijah Obebo abaga gotara ase chinsemo ao ime bunge ya Nyaribari chache na boige ya Nyaribari masaba elikoligereria umurobelyo yubo kwena na chief form echichechi basari na bego gwa kambi ya manogo chia somo governor asokoleta umurobelyo bwoko basira aborokigwa munemerebe ya serikali ere under Paul Simba Arati so far kerege ntombu ya kere omorembe bukana arolire tinara liyo rojerinde lyonsi nase bantu babira bange kera babira bange sana munabona oga Ibeno ward abantu abana bange but we are up to the task komekutoleshwanga kero muntu ikire gaiga obwate keskere nidi na ndo obwate mane school form 4 and the form 3 ko bategerera tole na ko bakora tole mune bwana to babwante ko kolerwa abantu baitu mbobwate bolemeru obonge particularly se chinka moroje na ambi medibi tu bya ko bya bono tibiri buya no enga sinchiri buya lakini rende so far ekeroge kego to mugabara Paul Simba Arati ko batole nkenke etoko washingi chiri busana monyole umwako liyo eta igotwa abati chiri busatu bono jamente kanne chiri busana eri nekero mwana ole skuru anyare gosoma banyore meche bokong eri ne basome no bororo ankyo baba bagambia baya asichinka cyabo agrete ni basoire skuru lakini baragora gosoa e process yoko soa negenderete until ya eri nekere ntogetereme na toraro ngitoko kora next igomba che baegwe mutinyo gocha abagrade 10 Korwa Ibeno egotoka ime bunge ya Nyaribari chache nigo MCA we chinsemecho Steve Arika abasabira abayiboli banyare ko babago chirenda chifamu echichiko bachigo twerwa gose gotanduka okoba nigo chirachi ko basira asensemo ye chisemi cyaboro kigwa babo nabo igo gosaba aboro kigwa bari barachi ko baba konyora chibesechu kobekomokia ase amasoma abo kote abantu baito baichori chifamu bya ekera bairu ekogera nabakwairwe form nando itaichire tibya naborabe tonyora chibesecho kwairwe tsikerneri sakara mwarenda tetwerwa abandi bakonyelinga ni mono yachi yasareka igona gote abana funsinga kukwanyorire cheki eyene getoro gekeo kwamentwa koromukia egere musome bokong nainde karasome tamate mubya nkonyorore gente kurunga scholarship abantu abange bakoli ko bakanere gotia tokolemeke asa masomo Waigo nige gatia bali baikirana ase chinsemechi elikonyora chifomu echichechi basari bago keire getambo kirokyo mugavana wa county ya Kisii na gwakambi ya mono asoko basira unenchera yema yokweneke buna barokigwa babo nkoira na bale chisukuru na bego gosirwa asogwa kana school fees insense yani minus down na wokire ase governor ya itoko toletera chipasel amen into otobwata abana chintakana abande tolendete abande otobwate ababa iseko otobwate lakini governor no bwata amabera amen watolete ile chipasel buya nande kuruchiri busato bakachiri bulenga isano igono muburaka
timbu ati mwana lakini no mocho korona chera Simba ne taya amen katana asago tacha anyako seboka rete ira magendera mayaga iga abana tusumbugete unabono inje mbwata abana ji university abana batatu bona abana batatu Simba nanga nande pasali ene kagenda bakabwo yagankonya aroro ekerankonya nando retri nandi pasali iga tokoreki twegu bono ngeri naki oyo no mugaka bw'engenjo etaya ya Nyaribari nyai Kisii County atokonyi nani muntu tamaze okora mutanda sakoreki asare bona chikwendo twarete basari chanyoru buyiga no mwesimi weito Steve bunarega iga atolendete nande goshikaba no komomenta nande kende nane chiparora mwaka ministry gaki umwana oyo gaki no mwana omuya narendete gotote abantu korwa ibeno ime bunge ya Nyaribari chache county ya Kisii ginko reporter ya Amaya ime Soko TV Elietaria Nemausa Caroline.